Ar ehónor zomanar ún, holomor matánna, 500 tiya dile uttor mikká, ar 500 tiya dile doin mikká. 500 tiya dile háram, ar 500 tiya dile hálal. Hárim maintam ehón. Sosal midiyar modde kissú ulamaye keram ókkole iín loi kúb tanatani dite dehá zar. Acúrar ruza hoçé asé, só ruza hoçé asé, Cábanor ruza hoçé asé, Rojob macor modde ruza raké de hoçé asé. Eroimma Romodonul Mubarokor ruza sára oinno bad baki ruza ziín asé, iín sóiyi hádisot nái en hoiyóre manúic ólore ruza rakáttun durot rakíbolla hodún sosal midiyar modde ulamaye keram ókkol bairé. Ítarar ekkán dawa. Ódibe sóiyi hádisot nái, sóiyi hádisot no táke de óile añára yián amol goittám no. Iínor somporke ikhtilafat ókkol zahér. Óde sóiyi hádisot nái de íba nobi no goré, sahabaye keram ókkol no goré. Endilla ruza sóiyi hádisot no táke de óile añára raiktám no. Bad baki tuáñra zará hádis buli hoi rakór, hodin tuáñra bedaat gorór, guná gorór, en hoi hoiré ulamaye keram ókkol bibinno zagat boi, Modina Córif, Mokka Córif boi, añára hoóidde zoban ín loiyóre, ítara ruza ín no rakíbolla manúicoré torgib de. Endilla masail zuún asé, iín óilde sóiyi hádisottu bair gorí dibo. Zoif hádisottu bair gorá no zaibo masail elóm. Ar ziín fozail asé, fozilot, fozilotor hotá zodi zoif hádisottu bair goijjé de óile, hode íba onuzai amol gorédde óile, íbar amolor mazé bandá donor pitibir zominor modde honikiyóttu cókti nái. Ziín Diyubondi ulamaye keram ókkol, Ahlus Sunnat wal Jamaator akida onuzai, Darul Ulum Diyubond, Darul Ulum Karachi, Banuria Town, Hathazari Madrasa, Fotiya Madrasa, ei sób boro boro ziín koumi madrasa ól asé, somosto koumi madrasar koumi alem ól, Diyubondi ulamaye keram ókkol beggún ekmot, ettefak, ettehad. Hádis zodi zoif ói de óile, amol goronor kabel ói de óile, e hádisottu zodi fozail elóm bair goijjé de óile, e fozail elóm onuzai zodi honikka amol gorédde óile, íbare bandá dedde óile, íba taassufi sára ar kessú noó. Taassufi buzó né? Taassufi. Taassufi mani baiththá hotá. Ítare hoggúa mastor óiye, ar ítarar mastor no buli mastor íba dei no fare. Ítare hoggúa moloi sáb óiye, ar ítarar modde moloi sáb no de, moloi sáb no de, ine ítare moloi sáb dei no fare. Ítare hoggúa imamoti gorér, hótibgiri gorér, ar eggúar modde furi gas, gas sam furi sai óiyer goi, rastar modde tiyai tiyai cúdu manúcor bonnai goré de. Taassufi. Taassufir aró bout dhoilla torika ókkol asé. Ek ekzone ek ek torika loi elóm hásil goijjé. Kiyó Ingilic torika loiyóre Ingirizi hásil goijjé, kiyó Bangla torika loi Bangla elóm hásil goijjé, kiyó Arobi torika loi Arobi elóm hásil goijjé, Diyubondi nesab loiyóre Diyubondi nesabor foraleká hásil goijjé, ar kiyó Modani nesabor elóm hásil goijjé. Modani nesabor elóm hásil goijjé de íba Diyubondi ulamaye keram ókkol, ítarar loi taassufi goré, iín hoçé faiyé, endilla amol iín hoçé faiyé, sáre. Ar zará Diyubondi ulamaye keram ókkol Diyubondi elóm hásil goijjé, ítarar bútore yó kissú manúic endilla asé, abar beggún gom hoóidde no. Zará Modani nesabor elóm hásil goijjé, ítarar elómor foti kissú kissú manúic ókkolottu híngsa asé. Ek ekzonor ek ek elóm diyóre, íbar elóm di arek zonoré no sinon, arek zonoré no gonon. Íbar elóm yián loiyóre arek zonoré nise félai dibolla cesta gorón. Iínor bútore kissú taassufi fa za. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Diyubondi ulamaye keram hók ba sorkari ulamaye keram hók, íba ze honó forzaye zodi íbar bútore dini elóm táke de óile, ekzon arekzonoré híngsa gorí hotá hoónor layek torika pitibir zominor modde honíkkare no de Allah taala. Híngsa yián bicí háraf jinis. Híngsaye manúicoré emon báfe zalai félaibo, emon báfe dóngco goríbo, zendilla boroi gas ebong gula dóre de gasor mazé forulla hoó de, lota ín zodi berát de óile, gas íbar mazé zeno hoek bosór céce íbar gas no táke, ar dhoilla uggúa gas ói zagói. Íba ar gula no dóre. Lakori oin dórai dile zendilla gas yián sái ói zagói, yián furi zagói, sái ói zagói, hoila boni abar sái bone. Yá honó manúicor bútore zodi honó ahlul elm, elóm nái de ítara tó híngsa nogoré, ítara kiloi híngsa goríbo? Zibár bútore elóm nái, íba híngsa nogoré. Elómdaror bútore híngsa. Alem alemoré, mastor mastororé, dhaktor dhaktororé, injiniyar injiniyaroré. Honókiyóttu zodi híngsa táke de óile, híngsa yían loi manúic yían eddin endilla zoli zaibó, manúic íba eddin endilla gorí zoli uçíbo. Céc prante zaiyóre lakoçi zoli giyé de yían zeno abar zala no za, abar dóra dile no dóre. Yá endilla duniyar zominor modde soillíl de manúic abar solaitó sailé no solibó de endilla boni zaibó. Ek somoi íbare maincé beci muhábbot goittó, íbar fisé nomás foribólla, íbar boyan fúnibolla, waz fúnibolla, íbar kontho fúnibolla, kerat fúnibolla, íbar hátor leká saibólla, íbar emon zuggota Allah diyé, íbar fisé fisé manúic añçitó. Somoi uggwá en aibó, maincé fatiya goráibolla no dhaibó tuáñre, fatiya goráibolla dhaibó. Tóile hásode manúicoré dóngcor fóñtot liza torokki honódin óito no dibo. Yá yó elmi zogotor modde ulamaye keram ókkolor bútore kissú alem ulama, kissú dhaktor mastor, kissú injiniyar, kissú giyanwala manúic endilla asé, zibár elóm diyóre ar zonoré no siner, zibár elómor gotgotanir harone ar zonor elóm yían elóm buli mone no tare. Abar feçor bútore bát no za. Feçor bútore bát no za. Allaye ek ek zonoré ek ek malaka diyé, ek ek zuggota diyé. Fottíek zuggota diyóre manúic duniyar zominot sricthi no goré Allah taala. Kiyór gola cúndor, waz hoi no zane. Abar kiyór gola nái, waz cúndor. Kiyór bútore elóm asé, tíaiyóre duiyór hotá hoi no fare. Ar kiyór bútore tíaiyóre gotgota fán hotá hoitó fare 3 gónta, 4 gónta. Kintu ki cúndor gorí ere sonodon, motonon, rewayeton uggwá hádis hoi dile hádis hoi no faribo. Kintu hotá hoó dile ebbere din zaiboi, rait zaiboi, samaidar din to fore zaiboi. Ek ek zonoré ek ek dhoilla torika loi zuggota diyé. Elómo gotgotar, holom dóra dile kurai añçi fán ói zagói. Asé né náki nái endilla? Elómdar, kúb elómdar, kintu holom dóri no zane. Abar uggwá holom dóri zane, ítar art gorá zikile maincóttu sai táki de mone hoó. Inglis leká, Barmis leká, Urdu leká, Farsi leká, Arobi leká dekíle maincóttu sai táki de mone hoó. Kintu íba cúndor gorí muk diyóre diyan fonná foráito sailé moktobot no haçe, imamotit no haçe, hétabot no haçe, madrasat no haçe, kintu holom dile íbare kateb sáb hoiyóre nam de félai, hétabot dile holomor matánna dile dami bone. Ek ek zonoré Allah taala ek ek malaka, ek ek zuggota, ek ek cókti di Allah duniyar zominor mazé cúndoijjo diyé. Etolla Allaye zaré ze torika diyé, torika yían loiyóre, zeddúr diyé eddúr loiyóre, ehlasor niyote hédmot goron. Ar yían loiyóre ar zonoré no sinon, yíanor nam taassufi. Etolla añárar somazor modde, decót bidecót, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis somporke emon kissú kutukti goríye manúic ókkol toiyar ói giyói. Behóde íba zoif hadis, íba modin amol gorá no zaibo. Zindigi bosór amol gorí gorí aiccé, muhaddes sáb, mufti sáb, boro boro mufassirine keram ókkol amol yían cíkka di di aiccé. Ehón notun notun añára kissú en manúic bair ói giyói, hóde íba sóiyi hadis nái, íba maintam no, íba bad, añárar baddadaye etodin añárare jahannamor rasta dahái diye, hóde íba mana no zaibo. Endilla hono hoiye bair óiye náki no? Ehón añárar ekkán cúro gorí procno, ekkán sual óile, age zará añárar baddada ókkol, mufti muhaddis ókkol, buzurgiyane keram ókkol, Diyobondor farek, Añçazarir farek, Fotiyar farek, ziín ar añára mufti buli hoi, muhaddis buli hoi, mufassir buli hoi, zará Rusulor uore añárar mosóid modorasa soli aiccé, efzahana soli aiccé, boro edara, boro modorasa soli aiccé. Amolnama zodi bák goródde óile tarár amolnama ar añárar amolnama, ítarar amol zodi ek fallattú de, añárar ehón ziínor maincór mufti hoór, muhaddis hoór, alem hoór, Iín zodi 30 zonor amol zodi ek fallat uçé, agor uggúa mufti, muháddis, zibár suk diyóre honódin aññí edde onor dhíka naformanir guná no goré, zibár han di aññí edde onor dhíka zenar hotá no fúne, zibár gal diyóre hárami jinis aññí edde onor dhíka 24 gónta hárami jinis feçor bútore no golai, zará manúicor gibot no goré, cékayot no goré, zará suk diyóre dhoóñr mobail no deké, éndilla uggúa boro alem, boro muftir amolnamar ídun soman añárar 10 zonor amol honódin fúa no óibo? Ehón ziínoré onorá añára boro alem hoóir, mufti hoóir, muháddis hoóir, añára toó mobail sailé gúm zai no farir, añára mobail sailé din haçai no fari, añára toó mobailor mikká nozor no zailé bát feçot no za. Añárattú fottí din gibotor hotá, cékayotor hotá hanot no golilé édin gom no lage, ocánti ocánti lage. Adot boni giyé, uggúa manúic accíl de, fottí din murat zaito. Murat zaiyóre íbar hañdor mazé dargór tara no uçíle íbattú gom no lage. Góror dhákor uggúa maincór kahini boyan gorí di. Sóhi. Íbar hañdor mazé fottí din dargór tara ba no uçíle bañcór tara, íbattú bóle ocánti lage, gaa sissiya. Ar ek din faça ekkán hañdóle fara agagura berar. Morisor faça nái? Morisor faça hañdót loi fara agagura berar. Maincé hoódde ki, tui fool ói giyós goi né? Hoódde gaa sissiya de. Gaa sissiya de, fottí din murat za, aziya murat no za de. Fiçór mazé dargór tara no uçé de, dargór bar no uçé de. Gaa sissiya ni zaibólla sát faça loiyóre hañdót loi berar. Toi endilla kissú manúic toó adot boni zagói. Aññí edde onor han yián diyóre manúicor gibotor hotá, cékayotor hotá, itar bonnai hotá, itar bonnai hotá, dine hompokké ba ekkán duiyán óite loiyóre 10cán foijjonto no fúni de óile manúic íba rait 12ta foijjonto górot no za. Uçó, tui kiyá boi táikkos? Hoó, fálanolla boiccí de. Tui kiyá boi táikkos? Fálana aibó hoi boiccí de. En goitté goitté 12ta bazilé tas kélai, hénderet kélai, hé, ki hoó de, suñça thani, fan thani, fan hái. Endilla goitté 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 manúicor gibot cékayot goitté goitté 12ta bazilé ó hanor mazé ekkán adot boni giyé de, yián furai de aste gorí górot za. Tóile añárar hanó hefazot nái, añárar sokó hefazot nái. Añárar háto hefazot nái, añárar akól, breinó hefazot nái, añárar buddíyo hefazot nái, holomor matáinnayo hefazot nái, córom zagayo hefazot nái, théngo hefazot nái, galó hefazot nái, feçó hefazot nái, honó kissú hefazot nái. Ehón aiyóre añár sokór pawar bicí ói giyé de, hoóde ibá mone hoó amol gorá no zaibó, ibá zoif hádis, ibá amol gorá zaito no, añáráre ziín hoiyé, íine jahannamor rasta deháiye, beggúne ek awaze hoó, nauzubillahi min zalik. Kintu e hotágan kiyal no goródde. Tuñí ze laine foraleká goríba goró. Tuñí Modina Córif foillé goró, Mokka Córif foraleká goillé goró. Ar Diyubondi modorasat foraleká goillé goró, Madani nesab modorasar mazé foraleká goillé goró. Kintu tuáñr soli giyé de ulamaye keram ókkol, murobbiyane keram ókkol, buzurgiyane keram ókkol, iíne to hádisore mobailot saiyóre boyan goijjé de no. Iíne hádis nizor soke saiyóre, Buhári Córif, Tirmidí Córif, Abu Dawud Córif, Nasai Córif nizor soke sai saiyóre, Muarra sai saiyóre, zibá boro boro kitab asé, íba saiyóre mutala goríyore fonná foraiyé. Aññí edde one fonná foraidde háciya saiyóre, Urdu háciya sai, Arobi kitab leikké de íbare, Urdu mazé báñgi diyé de, Urdu torjoma sai saiyóre hádis boyan gorí de, kitab fori de. Ar añárar akabirin hazrat ókkol, ulamaye Diyobon zara asé, boro boro mufassirine keram ókkol, boro boro muftiyane keram ókkol, boro boro muhaddisine keram ókkol, iíne to hádis boyan goijjé de, Urdu córa sa no fore. Allaye ítarar bútore en ekkán zuggota diyé, ze zuggota diyóre, ze takot diyóre, ze sokor pawar diyóre, Arobittún saiyóre mutala goríyore hádis córifor torjoma gorí faijjé, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor agor agor ulamaye keram ókkol ziínore muhaddis hoitó, ziínore mufti sáheb hoitó, ziínore mufassir sáheb hoitó, ziínor dara fotowa bibag forisalona óito, ziínor dara hádisor mosnodor mazé hádisor doros óito, ulamaye keram ókkol iínor hane guná no goré, sokor mazé guná no accíl, zobanor mazé guná no accíl, kolobe guná no goré, mone guná no goré, holomor matáinna diyóre guná no goré, gibot no goré, cekayot no goré, Sók diyóre zenar gunar mazé cámil no óiyo, sók diyóre boro mobail no sa. Ítara zodi hoódde óile, Cóbe Borator ratiye zodi hono manúic zodi ebadot goredde óile, Allah pak Robbul Alamin manúic íbar gunáre maf gorí dibo. Ítara zodi hoódde óile, manúic íba zodi ruza rakedde óile, manúic íbare Allah taala Allar dorbarot ziyán saá yían maf gorí dibo hoiyé. Manúic íba zodi kobor ziyarot goredde óile, Allah taala manúic íbar gunáre maf gorí dibo. Iín zodi Allar nobir hádis ókkolore sámne diyóre boyan gora foredde óile, boyan goredde óile, aññí edde onottún mani lowa foribo. Íbaye eén hádisor hotá boyan goijjé, ze hádisor nam zoif, ze hádis diyóre masail bair goijjé de no, ze hádis diyóre fozaile elóm bair goijjé, subhanallah. Ó duniyar elómdar ól, hádisor zogotor modde beci maher, onor muháddis, ó duniyar musolman ól, hon decottún boi boiyóre zoif hádis hoi hoiyóre, añárar murubbiyane keram ókkolore amolottún dur goríbolla sór no zani. Ó ulamaye keram ókkol, one to onor usulore hoito laiggó, yián hono onor bul hoidde no. Añára hotá hoidde, añára Diyubondi ulamaye keram ókkolor usulor bútore táki, subhanallah. Diyubondi ulamaye keram ókkolor usul ki zano né? Ó ulamaye keram ókkol, zara nofol ruzattún manúic ókkolore dure rakíbolla sór, íba sóiyi hádisot nái, íba moni zai amol gora no foribo. Eén hoi hoiyóre ze somosto ulamaye keram ókkol zar feçor bútore elóm asé, elóm diyóre manúic ókkolore nek amol gorónottún dure raikkó, elóm diyóre manúic ókkolore Romodánul Mubarakor uore ze somosto ruza ókkol asé, iín sóiyi hádisor mazé nái eén hoiyóre só ruzattún manúicore dure rakíbolla só. Só ruza to foroz hísafe, wajib hísafe raké de no. Só ruza to mustahabi ruza hísafe raké. Ar endilla Cóbe Borator modde, Caban macor modde manúic ókkol ziín ruza raké, ruza iín to foroz hísafe raké de no, wajib hísafe raké de no, iín to mustahab hísafe raké de. Mustahabi amol yián fozaile elóm hísafe bair goijjé, zoif hádis óileyo añárar usul onuzai hádis íba zodi añárar akabirin muháddisine keram ókkol, Diyubondi ulamaye keram ókkol, ze somosto ulamaye keram ókkole hádisor usul boyan goijjé, e hádisor usul onuzai hádis zodi zoif ódde óileyo, tará zodi aññí edde onor sámne tocrih boyan goijjé de óile, fozaile elóm, fozailor etebare amol gorí faribó eén hoiyé de óile, iín añárar dehá diya no, añárar banaya no. Añárar akabirin hozorot ókkol, boro boro muháddisine keram ókkole aññí edde ono borabor fozail zun bair goijjé, añára e elóm iín, fozaile elóm iín manúic ókkolor sámne boyan gorí de, subhanallah. Ehónor zomanar mufti nakilul fatawa. Agor mufti accíl de, íbar brain diyóre, íbar akol di, íbar research di, íbar elóm diyóre mosala bair gorí faittó. Kintu ehónor muftiyane keram ókkol óilde age mosala bair gorí di, inore boyan gorí di. Notun hono mosala istembat gorí de no. Are añárar ulamaye keram ókkol, Diyubondi ulamaye keram ókkol, Pakistani ulamaye keram ókkol, Hathazari Fotiya ola, boro boro, boro boro, Arakanor zominor boro boro madrasa ókkolor ulamaye keram ókkol, une research goríyore ze somosto elóm ókkol aññí edde onor sámne fec gorí diye, fotowar kitab kúli diye, yar inottú uggúa fotowar kitab, uggúa uggúa fotowar kitab lekíte hayat céc ói zaibói de, fotowar kitab lekíte hocco ói zaibói. Ar agor ín eto elómdar accíl, eto holomor matainna accíl, tará nizor cómoi endilla kurban diye, mobailot diyóre cómoi nosto no goré, bazarot zai cómoi nosto no goré, gibot cekayot diyóre cómoi nosto no goré. Tarár elóm ín diyóre, kamarar bútore boi, madrasar bútore boi, rumor bútore boi, eto boro boro kitab ókkol lekí giyé, añára zodi ín boyan gorát táki, sámne aró 100 bosór boyan goilleyó tarár fotowa ín céc no óibo, subhanallah. Te ehónor zein muftiyane keram ókkol asé, iíne notun gorí hono mosala istembat gorí bair gorí onorar sámne boyan goré de no. Añárar boro boro muftiyane keram ókkole hádis edde Kuranore sámne diyóre ze mosail ókkol bair goijjé, ín boyan gorí de aijjó céc no diya. Te onora mone goré de, ín añára banai hoir, moloi ókkole banai hoir, endilla mone goré. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, gozobor mazé han no diba. Zará maincóre ebadotottún dure raké, ítarar ekká han no diba. Buijjó né ze? Bout zone bout dhikká elóm hásil gorí ai, onore bout dhoilla torika dahái dibo. Ziín onor boro mufti sábe goríyore dahái diye, rasta íba to batel óibo faille. Hodin etodin jahannamor rasta, yó óile ekká jonnotor rasta táiyo. Ete manúic íba ki hoibo, "Ó, añár boyos ói giyé 50 bosór. Etodin foijjonto añí jahannamor rastat uçíbolla ze rasta añáre dahái diyé buli hoór, tui hoór diri. Íba cíki de añáttu gura 50 bosór giyé, aijjó uzu noór. Yá tui eggúa cíkai de, íba ho bosór lage hone beci cíkai dibo. Za, ebbe no mainno, honíkkar hotá. Maincé to dilor mazé uggúa dile aijjó náki no aibó? Mul moksód óilde yián. Notun gorí zinis ekkán cíkka diyóre añárar mufti sábe búl goijjé, añárar boro boro mufti ókkole ziíne hoiyé, íine hotá sóhi no hoó. Háñthazari ola, Fotiya ola, Mezanfur ola, Kuñrháli ola, endilla ki hoó de, Ahmodiya madrasa ola, boro boro Mingidir fir sáb sára, tarfore zaiyóre endilla boro boro goró alir muhaddes sáb huzur rahmatullah alaihi tará, boro boro Formuni sáb huzur rahmatullah alaihi tará, Mufti Idris sáb huzur rahmatullah alaihi tará, boro boro Arkanor zominor boro boro muhaddisine keram ókkol, muftiyane keram ókkol, ziínore hókkani alem hoitó, robbani alem hoitó, zarar focus loi, zarar nozoror bútore manúic zibon haçaitó, endilla ulamaye keram ókkol, dohá Buhári, Muslim, Tirmidi, Abu Daud Córifor doros dide, kintu baári gorí gorí manúicore mosala cíkai de, ín yar alem ókkol añára baári hoidde, hodin ekkán sóhi no, nauzubillahi min zalik. Ehón manúic zaibo hoçé? Ehón manúic zaibo hoçé? Añáráre zodi procno goré, agor unor sók accíl né imani sók, han accíl né imani han, át accíl né imani át, théng accíl né imani théng, holomor matáinna imani holomor matáinna, ar ehónor zomanar un holomor matáinna, 500 tiya dile uttor mikká, ar 500 tiya dile doin mikká, 500 tiya dile háram, ar 500 tiya dile hálal, hárim maintam ehón. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, hádis zodi zoif óiye de óileyo, hádis zogotor muhaddisine keram ókkolor usul onuzai, ulamaye Diyobon zara asé, Háthazari Fotiya madrasar, Teknaf Jamiyar madrasar zin farigin hozorot ókkol asé, Arkanor zominor boro boro muhaddisine keram ókkol, boro boro madrasattún fareg óiye de ulamaye keram ókkol ehóno zibito asé. Ín beggúnor usul onuzai, ze hádisor usul asé, hádis zodi zoif óiye de óileyo, e hádisottú zodi fazail elom bair gorí zodi aññí edde akabirin hozorot ókkole amol goríbolla cíkka diye de óile, iín hádisor mazé asé en hoiyé de óile, aññí edde yíanor mazé nak golonor honó torika nái. Ó duniyar musolmanor maa boináin ól, Romodonul Mubarakor fore zedún nofol ruza ókkol asé, ér bútore Caban macor nofol ruza, iíno Allar nobi raikké de yían hádisor modde asé. Hususan Lailatun Nisfi min Cabana, e Caban macor 15 tarikor ze ruza asé, e ruzar somporkiyo zoif hádisor modde bornona asé. Aññí edde ruza rakídde mosala hísabe no, fazail hísabe, fozilot hísabe rakídde. Abar aññí hoiyí de tolla rakídde no, añárar akabirin, muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, e hádis ibáre amol gorí aiccé de tolla, añára yó tarár amolor sáñte milaiyóre amol gorír, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añára notún gorí kobor ziyarot goráite zaidde no, añárar akabirin hozorot ókkole e rait ibár mazé moksus goríyore no, rait ibár mazé farodde óile kobor ziyarot goráibo. Yián honó añárar banaiya amol no, añárar akabirin hozorot ókkole hádisore samne di, Rosulor hádisore samne di, Allar Kuranor rucnittún bair goríyore aññí edde onor torika dahái diyé de. Yián honó notún torika no, furan torika, ibá onuzai amol gorír. Zodi furan torika yián zodi háram óito, añárar boro boro muhaddisine keram ókkol, boro boro muftiyane keram ókkol, ziínore manúic ókkole imam banaito, ziínore manúic ókkole Buhárir doros dibolla basi loito, fotowa dibolla basi loito, iíne aññí edde onore háram hoiyóre fotowa no dito no. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one zedún fazail amal ókkol, ziín aññí edde one zoif hádisottu bair goríyore, añárar boro boro muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkole amolor juggo hoiyé, añárar hótib ókkole, imam ókkole, wazor mazé boiyóre, mimborot boiyóre, iín bade ar banaiya honó hotá no hoó. Iín hoó diya, iínor mazé sondeho no ainno. Sondeho anile na edar, na udar, dormiyan mazé sodor bodor. Ikká ham no óibo, ikká ham no óibo. Etto hoibo de ki, yián hádisot nai, tirre háitte utor hádisot nai, etodin fori aiccí, obade zibon nosto goijjí de né. Ehón fúnide tirre háitte ibá honikka nai buli hoór, sai bad do sai. Ibá hoó de tirre háitte beci ki de añáttu ki hoó de 330 bosór céc ói giyói. Ehón abar uggwá erre háitte hoó de ibá, ibá añáttu cíkite hodin lage hono. Ebbe guddu no mainnum na, ar ibá mainnum de. Hono boli óile hotá no mainnum. Endilla hoódde óile, tohón uibar moksód ki giyé? Aññí eén hoiyóre honó boidda maincór dilottú éilla hotá aní faillé, ebbe íbar uwé manedde óile, Hózrotul Allama Mufti Taki Usmani sáheb damat barakatuhumul aliya, fura biccór sobsaite boro mufti, Usulul Ifta wa Adabuhu, fotowar adob leikké de hoódde, honó manúic zodi zobanottú eén hoiyé de óile, hoódde manúic íba edin óite loi gumra rastar mazé théng di félaiye, nauzubillah. Aññí ibáre maintam no, ibáre maintam no. Ibá eén hoódde óile, ibá eén hoódde óile aññí zaiyum hoçé, ehón moloi ól bad, ehón añárgua aññí soillum de. E añárgua aññí soillum hoiyé rasta ektiyar goijjé de óile, edin óite gumra rasta cúru manúic ibáttu. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, hás gorí Caban mac yíanor somporke fazail boyan asé. Aññí edde onek guzubor mazé han no diyóre, fazaile amol zuún asé, ínoré bad no diyum. Fazaile amol zodi añár mimborot boiyóre zodi imam sáhebe zodi hádisot asé hoiyóre, akabirin hozrot ókkolor amolor sáñte milaiyóre dahát dóre, ó duniyar musolman, onor fuzzíaindóre zibá hádis foraye, onor fuzzíaindóre zibá fotowar kitab foraye, onor fuzzíaindóre zibá kitabor Kurane Kerimor tofsir forai foraiyóre mufassir banai, hádis forai forai muhaddis banai, ar fotowar kitab forai forai mufti tab banai. Aññí edde onor boro boro mufti, muhaddis, mufassir ókkol zuún accíl, ítarar sók to né kariyotor sók. Zodi hádis íba onuzai amol no tákito, añárar yekin ekhlasor sáñte fanna foraille nekkar nekkar alem ólor sókor mazé no bazito no. Ar hádis ki ehón neille de né? Hádis ín neille de 1500 bosór noór. Allar nobi duniyattú entekal óiye de 1447 hijri foijjonto soler ehón. Ar hotodin bade 1448 hijri aái zaibo. Eto bosór foijjonto ulamaye Diyobon zara asé, ulamaye Hokkani Robbani asé, ítarar honókiyé sókot no foré, ar tor sókot foijjé de etodin bade hoóde ibá onuzai amol gorá no zaibo, ibá onuzai halal, amol gorón nan, ibá onuzai haram. Etodin fore tuáñr siddánto añárattú honó dóronor proyozon nái. Añárar siddánto añára en akabirin hozrot ókkol, ziínoré ulamaye Hok hoiyóre, ki hoóde, ulamaye Diyobon hoiyóre, pitibir zominor ulamaye keram ókkole sikriti diyé, boro mufti, boro muhaddisine keram ókkol, tará ze usul dahái diyé, e usul onuzai hádis zodi zoif óiye de óile, kabele amol ódde óile, kintu fazail bair goijjé de óile, añára e fozilot onuzai amol goríbolla 100% razi, 100% toiyari. Añára honókiyór gozobor mazé han diyóre, nofol ruza bad, endilla zedún fazail dahá diyé, ín sóiyi hádisot nái hoiyóre, ze somosto manúic ókkole amol no goríbolla añáráre dure sorai der, e somosto hotáttun añára dure táki, añára fazaile amal, ziínor duara círik guná no óibo, ziínor duara aslaf ókkolor torikar muhalafoti no óibo, añára fazail amol ín aziya no, ettí mani aiccí, ehóno manir, kiyamot foijjonto manat tákim incáallah. E fozilotor amol ínottú manúicoré dure rakíbolla kissú manúic ókkol duniyar zominor modde toiyar ói giyé, ekka úñciyar tákiyo. Zemon Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kobor ziyarot somporke Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha formar, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar bisánattú alada óire Jonnotul Bokit zaiyóre kobor ziyarot gorár hañde. Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha gúmottú uçí dekér de ki Allar nobi nái. Ehón nobi hoçé giyé tuan no tuan né? Dehér de ki hañdanir abas aiyér hondúr Jonnotul Bokittú. Tohón Allar nobittú fusár goijjé, "Ya Rosulallah, one tuáñra itta keçé?" Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar de, "Ó Aisha, aziyar rait en mubarok moi rait, ze ratiya Allah sát asmanor nicor asmanot aiyóre dhak dide, honó guná maf sóiya asó né, honó ki endilla añár hañsé sohojogita sóiya asó né, musibot táke dile musibot dur óibolla sóiya asó né, honó kiyottún hájot táke dile hájot fura gorí dibolla añár hañsé sóiya asó né, guná maf sóiya asó né?" Allah en hoi hoi awaz dedde, e ratiyan aziya. Etolla añí Allar hañsé prartona gorí de, ummotolla hañdi de, Allah, añár ummot zun duniyar zominottú bidai niye Allah, ó Allah, inor gunáre maf gorí de, alhamdulillah. E hadisore samne di muhaddisine keram okkol hoódde, hoódde yiánor duara hono Sobe Borator ratiya hámaha kobor ziyarot gorá foribó en noó. Yián amol kintu Allar nobir zibonor mazé ekbar faa giyé de, hobar? Ekbar. Yiánor duara honó Cóbe Borator rati hámaha kobor ziyarot gorá za foribó noó. Tobe honikka zodi muhábbotor nozore maa bafor kéyal uçí zodi mustahab hísabe, yián ekkán ebadot hísabe, e ratiya kobor ziyarot gorá giyé de óile, hóde yiánore bedat hoi no faribá. Muhaddisine keram ókkol hóde yiánore ki hoi no faribá? Bedat hoi no faribá. Kiyá? Yián añí lazimi amol banai loi de no, wajibi amol banai loi de no, forozi amol banai loi de no. Yián oinno din to zaibar cúzuk no. E ratiya ebadot goille Allah kobul goré buli hoór, guná maf saile Allah maf goré de buli hoór. Endilla honókiye Allattú kissú saát dóile Allah hámaha de buli hoór. E din yiánor mazé, rati yiánor mazé añí mogoribor nomazor foróito loiyóre mosóidot aigiyói goi, mosóidot aiyóre ebadot gorédde óile, íbare nohái noloi faillé de maa de babar monot ekká gorí uçíbo náki no uçíbo? E maa de babar monot yad uçí, íba hoódde ekká koborostánot zai ekká, maa de baforé salam zanai aní, kobor bácinda ókkol beggúnolla ekká guná maf saito zai. En hoi ziyarot gorá giyé de ri, íba honó lazimi banai, wajibi banai, ere ziyarot gorá giyé de no, tui yián keéngorí bedat hoibá no né? Yiánore one keéngorí háram hoibá? E hoóidde taassufi. Elóm gotgoraidde, hóde iín hóde najayez, hóde iín hóde zoif hádis, eçé amol nái, zoif hádis. Allama Toki Usmani sáheb, fakihul millot, bortoman zomanar sobsaite boro mufti. Íbar kitab añí mogoribor nomaz foriye górot íbar kitab sai bari de. Mufti Toki Usmani sáheb damot borkatumul aliyar kitab sai bairi de añí, kitab sai dekí de, eçé foijjonto fazail iín aniyóre, taniyóre hoódde, hóde iín kobor ziyarot gorón, ke hóde edin Allar hañsé soón, foroz no, wajib no, borong eçé sunnot leikké, zodi añára mustahab hoóir, sunnot de mustahabor dutiyo maana ekí maana, te iín mustahab hísabe zodi amol goijjé de óile, Toki Usmani sáhebor fotowattún aró bicí hora fotowa óiye de né. Toki Usmani sáhebor zobanottún aró bicí zoban tes óiye de né onor yián. Toki Usmani sáhebor, Mufti Toki Usmani sáheb damot borkatumul aliyar brainottún aró, akolottún aró, demagottún aró tuáñr elóm aró bicí, ki hoóde, demagi óiye de né, bicí dami óiye de né. Gotgoraidde né elóm. Mufti Toki Usmani sáheb damot borkatumul aliyare fura zominor somosto dece, somosto alem ulama, pitibir sobsaite boro mufti hoiyóre fotowa diyé de, sikriti diyé de, eto boro mufti sáheb zodi onora amol yián dahái dedde óile, tóile añí zodi yián amol goridde óile, ar zonottú zodi yián háraf lagedde óile, añáttu buzá foribó, íba aslaf ókkolor torika no mane, íba Diyobandi fosóndo no gore, Ahlus Sunnat wal Jamaator akida fosóndo no gore, íba duniyar zominor mazé lamazhabi, Ahlul Hadis hoiyóre, añí hadis onuzai zibon salai, Kuran no mani, añí Ahlul Hadis, añí lamazhabi, mazhab no mani, en hoóde endilla maincór hotá sára ar kissú noó. Ar kissú noó. One gúrai gerai sailé, íba saiban de ki íba ki no mane, mazhab no mane. Gúrai sailé íba ki no mane, íba mazhab no mane. Íba maze maze añí hoibó de, utir hoóde rahitta, íba nai, en hoibó. Íba maze maze añí hoibó de, sura Fatiha imam sábor fisone fora fora hámaha noóile nomaz no, en hoibó. Íba maze maze onor dhá aire hoibó de, théngore ekká gorí sárai do, sóiyi hádisot asé, amin dhoóñr gorí hoó, sóiyi hádisot asé, ki hoóde, sinar mazé niyot bañdó, sóiyi hádisot asé, onoró muntu muntu airin hoibó íba. Ó ulamaye keram ókkol, elómdar zará, Modoni nesabor elóm hásil goijjón, añára onorár elómore hekarot gorí de no. Añára elómdar ókkolore hekarot gorí de no, cíkar añárar ulamaye keram ókkol. Añára duk goillé yián, sóiyi hádisor modde óro niyot bañdón, yián asé, añí mani loiyí. Théngore sárai don, yián sóiyi hádisot asé, añí mani loiyí. Utir, erra háitta, dura háitta, añí mani loiyí, tuñí hoóddin no manir de no manir. Kintu pitibir zominor modde sargó mazhab pitibir zominor modde sristi. Hanafi, Shafi, Maliki, Hamboli. E mazhabor imam ólor brain, akol etó cokticali, Allah ítarar elómor mazé etó maharot diyé, añí edde one no buzí de yián, ítara añí edde onore sabai sabai háittor biyan gorí buzái buzáire kitab lekí di giyé, etolla añárattú Kuran buzíte, hádis buzíte asan óiye, masail elóm buzíte asan óiye, zuge zuge uggúa uggúa imam ól guzoijjé, ér bútore uggúar nam óilde Imam Azom Abu Hanifata rahimahullahu taala alaih. Ibáye manúic ókkolore jonnotot hon torikare zaibó, rasta yián dahá. Shafi mazhabor imam yó manúicore keéngorí jonnotot zaibó, rasta yián dahá. Hozorot Imam Malik rahimahullahu taala alaih manúic keéngorí jonnotot zaibó, rasta yián dahá. Imam Ahmod bin Hambal rahimahullahu taala alaih manúic keéngorí rasta, hon rasta di jonnotot zaibó, rasta yián dahá. Kintu ek ek zomanar ek ek obostar manúic, ek ek guttoror manúic, ek ek imam ólore folo goijjé. Honó manúic zodi imam no mani yián hoódde óile, añí imamor torika loi solito no sai. Imame ki nizor góror torika dahá diyé náki Kuran hádisor torika dahá diyé de? Kuran edde hádisor torika. Cafi mozhabor imam, Hanafi mozhabor imam, Maliki mozhabor imam, Hamboli mozhabor imam, somosto mozhabor imam ókkole nizor banaiya torika dahái diyé de no. Górot gólode íbar górot zade torika dahái diyé de no. Íbar fokótor thiañ gólode torika dahái diyé de no. Ekmatro jonnotot zaibolla manúic ókkolor rasta dahái diyé, subhanallah. Etolla hoódde, Hozrotul Allama Mufti Taki Usmani sáheb damat barakatuhumul aliya, tar fotowar kitabor bútore leká asé, manúic honó mozhab no mane en hoódde óile, hoódde íbare kúb sekin gorí saiba. Honó mozhab no manit faribán, kintu onottú mujtahidor dorjar elóm táka foribó. Coraiyot asé, honó manúic elómo gotgodar, íbattú hár foni elóm, hár dóronor elóm asé, íba elóm emon diye Allah taala íbar sinar mazé, farar mazé íbar dhíka elómdar, hádisor etebare, fotowar etebare, ar buzóiya honikka nái. Endilla óile íbare mujtahid ijtihador dorajat foóñice de tolla, íbare ekkán ektiyar diye, íbattú ziyántu sóhi lage yían manibolla. Ar añárar moto, onorar moto sadaron manúic ókkolore mozhab mani solonnán wajib hoiyé. Cafi mozhab óile Cafi mozhab mani soliba, Hanafi mozhab óile Hanafi mozhab mani soliba, Maliki mozhab óile Maliki mozhab mani soliba, Hamboli mozhab óile Hamboli mozhab mani soliba. Zodi ehónor zomanar thuça fuça imandar manúic, samanno elóm loi, añár bútore elóm tákile noóileyo, añí alem óileyo, awam óileyo, añí zodi en hoi, añí honó mozhab no mani, en hoódde óile, hoódde íba yían toi dile ere gumra cúru ói giyé, nauzubillah. Íba bóle iman no mane de. Moktobot fonná no foré? Moktobot fonná no foré íba? Moktob Hammadu huzure tuáñre ze torikale fonná dahái diyé, ín ki tuáñr nize nize hásil goijjó, náki imamottú cíkko? Toi iman no mane hoódde íba ki? Ín to buzí no faillám. Honó imam no mane hoódde no né. Añí honó imam no mani, honó mozhab no mani. Are ki mozhab no mano? Ki hoóde? Giya, tuñí zedún masail elóm cíkko, ulamaye keram ókkolottu zai, tuñí ze mastorttú zaiyóre fonná cíkko, tuñí zodi mozhab no manodde óile, imam no manodde óile, tuñí mastorttú fonná cíkko de, íba to tuáñr imam. Kuranor torjoma, sura Fatihar torjoma zattú cíkko, íba to tuáñr imam. Zibá tuáñre sura Fatiha mukhosto goráiye, Kul Huwallah Córif foráiye, Inna Atoina Córif foráiye, íba to tuáñr imam. Tuñí íbar hotá lega Kuran cíkko, tuáñr hotá tuñí no cíkko. Mozhab no mani duniyat solodde manúic. Keéngorí soliba? Mozhab no mani. Neka gán de ar zonottú gorái diya fore, tuáñr neka tuñí goró sai. Torika beggún ulamaye keram ókkolottu dahá diya fore. Toi ze ulamaye keram ókkolottu dahá diya bata diya onuzai amol goittó laiggó, íba to tuñí imam maintó laiggó, tuñí imam no mano hoódde íba ki? Imam mani, añár tinor elómdar maincór ekkán torika, zibár torika Kuran edde hádis loi mil há, íbar torika loi solon, íbare hoódde imam manon. Añár tinor elómdar, añár tinor zanoiya manúic, zibár sók, hán, nak, gola beggún nur diyóre borfur, guná no goré, gunáttu bicí basi táikke. Endilla maincé zodi Kuran edde hádisottu honó mosala estembat goijjé de óile, tóile añí yó folonattú cíkki diya, folona yíanor torjoma endilla goijjé ya, en hoiyóre maner diya, íbar lokob diyóre ekkán boyan gorér diya, yíanoré hoódde imam mana. Zemon añára hoóir, Hozorot Abu Musa al-Ash'ari rodiyallahu taala anhur hádis onorar sámne añí boyan goijjí. Ibne Majah Córifor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hádis hár? Allar nobir. Kintu hone hoiyé? Hoiyé Abu Musa rodiyallahu taala anhu hoiyé, hoiyé. Toi tuáñttú zodi imam mana no foredde óile, tuñí imam no manodde óile, sorasori enka no hoó, Allaye hoiyé, nobiye hoiyé, sai en hosá dat báñgi zaiboi dóri. Allar nobi hoiyé, honíkkattú loiyé de nan hoilé, ehón dóri ne dat báñgi no zaiboi. Añáttu hoó foribó de, Allar nobittú hone loiyé, íbar nam dóra no foré. Ek sáhabaye loiyé, sáhaba íbar nam dóri añáttu hádis boyan goré. Te etolla añára ki hoóir? عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozorote Abu Musa al-Ash'ari rodiyallahu taala anhu boyan goijjé, Allar nobiye hoiyé de. Tóile añí hádis loiyí de Abu Musa al-Ash'ari rodiyallahu taala anhu. Yían to añí bakkát hoiyí de, kintu Hozorote Abu Musa al-Ash'arire añí dekkí, sáhabare añí dekkí, one dekkón? Toi íbattú hádis hone loiyé? Tabiine loiyé. Tobe tabiinottú hone loiyé? Tobe tabiine loiyé. Tobe tabiinottú hone loiyé? Aimme mujtahidin ókkole. Aimme mujtahidinottú hone loiyé? Añárar muhaddis sáb huzur Zubair sáb huzur damat barkatuhumul aliya. Íbattún añí zaiyóre boóire engori boóire yá, sombok bogre de ifan huzure hoiyé, huzurottú añí fúinni de. Te ebar one hoón to, hádis íba añí dhairek Rosulottú loiyí, en hoódde óile manúic íba guna munafek óibo né, misá hotá hoiyé óibo náki noóibo? Hattú loiyé, añí loiyí de Zubair sáb huzur damat barkatuhumul aliyattún. Muhaddis sáb huzurottú añí hádis loiyí. Muhaddis sáb huzure mujtahidin ókkolottú loiyé. Mujtahidin ókkole Tobe tabiinottú loiyé, tobe tabiin, tabiin ókkolóttu loiyé, tabiine sahábaye keram ókkolóttu loiyé, sahábaye keram ókkole Rosúlottú loiyé, beggún imam mani mani, imam mani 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 aiccé. Ehón hoódde ki, añí honó mozahab no mani. Allama Toki Usmani sáb damot borkatumul aliya hoódde, zehón, ehón zará añí honó imam no mani, añár guá Kuránottú bair gorí mani de, añár guá hádisottu bair gorí mani de, en hoódde óile, hoódde ibá hoódde sobsaite boro gumra manúic ibá. Ibá gumra manúic bortoman zomanar. Eéñtte ibá Kuran torjoma honíkkare no mane de bóle, ibá ódde ki rumot góliyóre torjoma saádde, Maariful Kuran, tui Maariful Kuranor ekká torjoma sór, tor tui ijtihad gorí bair gorí hoódde né. Tor abar eçé górot góliyóre gele Urdu córa sóo abar. Eçé báñgi di din ke sai hoós, tui no manos hoódde né. Tui no manibi óttu hoó zaibo. Kuran sai saiyóre honíkkattú torjoma yián no buziyóre, no fúniyóre, tor guá tui bair goijjós de óile tohón tui tor guá tui hoiyóre de añí mujtahid, añáre no ijtihad gorí añí bair gorí. Sai ehónor zomanar ulamaye keram ókkol só elómdar maincé torjoma soón sára, honíkkattú cíkka hásil gorón sára, honíkka Kuranor torjoma zindigi bórollá honódin báñgi faribó? Honódin hádisor torjoma buzibó? Hoitó ibá Arobi cíkke, Urdu cíkke, madrasat foijjé, ki hoóde iskulot foijjé, eçé eçé ekká ekká cíkite cíkite, Alhamdulillahi Rabbil Alamin mane tamam tarif Allar, yián intu cíki ehón añí hoódde, añáttu honíkka cíka no foré, añár guá añí bair gorí sai, bair gorí sai, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Tamam tarif Allar hoódde tui kené buzili sai hoó sai? Yá hontú cíkka sóo sai? Hoódde moktobor, tui moktobor uzur ibá imam manot dóro né, yá tui uzur hoiyó hoór hoódde né. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, gozobor mazé ham no diba. Añárar akabirin hozrat ókkole, ze somosto ulamaye keram ókkol, muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, agor agor muftiyane keram ókkole ze amol añí dónore dahái diye, cíkka diye, ziyánore cirik guná no óibo hoiye, ziyán onuzayi amol gorá no zaibo en no hoó, endilla honó amol zodi ehóno gorát tákon de óile, yián otókkun foijjonto no sáriba, zetókkun foijjonto ói lainor ulamaye keram ókkolor, muhaddis ókkole, muftiyane keram ókkole onore sáribolla no hoó. Buzái no faribálla? One age óite loiyóre, onor góror, onor somazor, onor eriyar, one ze elakat tákok na keno, eçé uggúa boro mufti sáb accíl né náki no accíl? Eçé uggúa boro muhaddis sáb accíl né náki no accíl? E muhaddis sáhebor bata diya, e mufti sáhebor bata diya, Kuran edde hadisottún ze elóm mane edde onore talim diye, íbaye zug zug dóri soli aiyér de honódin yián onuzayi amol gorá no zaibo. En zodi no hoó de óile, ehóno foijjonto amol gorát tákiban. Zetókkun foijjonto ei zugor ulamaye keram ókkole biyai de, ei zugor ulamaye keram ókkole elóm foraiyére mufti banaiyé de, muhaddis banaiyé de, onor somazor mazé asé de danda ottún, banda ottún, sóiyi torika loi ítarattún fori aiccé de, eki silsila loi, eki torika loi fori aiccé de, endilla muhaddisine keram ókkole zodi onore zodi no goitté hoó de óile tohón no gorí faribá. Ar zodi Londonottún boi, Amerikattún boi, Yuropottún boi, Mokka Modina Córifottún boi boiyóre, ítara arek lainor fonná fori diyóre, e lainor ulamaye keram ókkolore ehanotor nozore saiyóre zodi ín mokruh, ín jaiz nái, ín haram, ín hadisot nái, en hoó de óile, ín onuzayi zodi añára amol sári di félai de óile, tóile nizor forossán cúndor goríyore añára sóhi torika loi fori neri no fari cúkkurbaror din. Ére zodi sunnot nái, jumar nomazor age sunnot, foroz sunnot, hoçé asé en hoó de óile, añár forozor mazé turuti ói de óile, e foroz yiánor turuti loiyóre kiyamotor maçor din añáre tíya goráibolla rasta dahá diye dibo de ar honó mana asé né? Otoco nomazor agor sunnot, foroz sunnotor ekkán ekkán moksod asé. أولا لدفع الشيطان وبعدا لجبر النقصان. Ó musolmanor maa boináin ól, nomazor agor sunnot, foroz sunnot, ze somosto nomazor mazé agor sunnot asé, ze somosto nomazor mazé foroz sunnot asé, ín kiyólla fora foredde hoit faro né? أولا لدفع الشيطان. Añí ze ebadot goríbolla mosóidot aiccí, ebadot yián bicí boro, zeçé bála ham asé, eçé cóitanor dúka asé. Añí bála ham yián, dami ebadottán emon bafe goijjúm, ze bafe añáre cóitane dúkat félai no fare. Subhanallah. Óto foóila sunnot fora foredde, nomaz yián añí foroz nomaz adai goijjúm, yiánor mazé cóitanor dúkaye añáre dúkat félai no fare. Subhanallah. وبعدا لجبر النقصان. Ó duniyar musolmanor maa boináin ól, nomazor fore ze sunnot fora fore, ín kiyólla fora foredde hoit faro né? Ín hono nomazor ongco no, nomazor hono juz no, foroz nomazor. Tarfore añí edde onottún Namazor fore sunnot kiyólla fora forer? Age fora forer de íba to cóitanor dúkattún basibálla, ar ebadotor mazé zeno cóitane dúka gólai no fare. Baade foridde, namazor fore, ze namazor fore sunnot asé, ín kiyólla fora forer de hoit faro né? Añí donor namazor mazé zodi honó dhákottú zodi nuksan ói giyé de óile, namazot tiyai bohú manúic bazaror góror hísab goré né náki no goré? Namazot tiyai fuainor monot uçé, bebsar monot uçé, egana gucthír monot uçé, ziyán mukhosto no accíl, yián namazor bútore mukhosto ói zagói. Ek ekzonottú ek ek híyalor harone namazor mazé ze nuksan ókkol óiye, Allah taala ei sunnot inor binimoy namazor mazé nuksan óiye de yián bóri dibolla añí donottún namazor fore sunnot fora fore, subhanallah. Ehón zodi obon hon, sunnot, agor sunnot, foror sunnot, sóiyi hádisor duara nái, en hoilé onor foroz sanor hefazotor rasta dehá diyé, náki onor foroz sanore aró fári félaibolla rasta dehá diyé tohón to? Etolla kúb dukkór sáte boyan gorá za, alosona gorá za. Somazot añára kissú ulamaye keram ókkol kissú notun notun bair óiye de, ek ekzon ek ek torika loi bai foijjí, Háñtazari foijjí de, Fotiya foijjí de, alhamdulillah, ítarar tortib kúb cúndor asé. Zará ki hoó de, koumi akida, Diyubondi nesab loi, Diyubondi loi torika loi fori aiccé, ítara kúb torikar uore cúndor rasta manúicoré dahái der. Ar añára oinno torika loi zará aiccí, ér bútore abar dui bák, kiyó kiyó Diyubondi nesaboré fosóndo gorí, sroddá gorí, imamor de hótibor hotá, mufti muháddisine keram ókkolor hotáre ki goré kiyá, íba oinno lain loi foilleyó, íba Arobi lain loi foilleyó, kintu íbattú akol asé, buddí asé, giyan asé, íba agor ki hoó de, oitijjobahi ulamaye keram ókkolor torika dehá de, ín mazé búl no dóre kiyá, íba zane de, añár akol, añár giyan, añár sók, añár nak, añár han, añár holom, añár agar agor akabir, akabir hózorot ókkol accíl de, ítara añár inottún ítara ín bicí bála, ítara ziyán hoó yían sóhi, íba oinno lain loi fonná fori aileyó, íba cúp táke kiyá, íbattú buzónot aiccé. Ar kissú elóm gotgota de, taassufi. Hoó de ki fonná fori aiccé de kissú no hoó de. Bondo hoó de, kissú no hoó. Hádis sóhi nái. Hádis sóhi nái. Asóror namaz ho rakát? Há? Sair rakát. Age sunnot asé né? Ho rakát asé sunnot? Asóror age? Asóror age sunnot ho rakát asé? Há? Sair rakát. Íno zoif hádis ítara. Asóror agor ze sair rakát sunnot asé, no fore, aram no fore. Héramor bútore ki hoó de, giya Mokka Modina Héram Córifor bútore bout manúic ókkol añára sai táki, fáñti endilla hodún asé ere. Buijjó né de, ín de Allar fak zaga. Ere fáñti ziín ehón ki hoó de, ín nái, ín nái hoi hoi uzor diya, ín ere hodún asé, ódodin añára Bangalir bútore ódode. Buijjó né? Nizamot neli aiyé goi. Ki hoó, neli ki aiyé goi? Yalla, لا يوجد في حديث صحيحة. والله، هذا الحديث من الضعفاء. Zaif hádisor bútore. Etolla hoó de añára amol lage. Háre afsus, banda. Otoco Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádisor modde asé. Hádis íba muntahab hádis de ainní. Hono manúic zodi من صلى أربع ركعات قبل العصر رحمه الله, Allah manúic íbare rohom goribo, alhamdulillah. Asóror age sair rakát sunnot zodi honikka foredde óile, Allah manúic íbare rohomotor nozore saibo hoó de. Te ín mosala bari giyé náki fozail bari giyé de? Fozail bari giyé. Zodi zoif hádis zodi añárar akabirin hózorot ókkole amol gora no zaibo en hoiyóre fotowa no de de óile, íbattún fozail amol zodi bair goijjé de óile, yián onuzayi amol gori faribo, hono sondeho nai. Honikka hoó de óile, saiba de, íba ki añárar akida loi fonná fori aiccé, náki ar ek torika loiyóre fonná fori aigiyé? Íba ki añárar Diyubondi nesab loi fonná fori aiccé? Ki hoó de, furana muháddisine keram ókkolottún, baire de muháddis ókkolottún, boro boro alem ókkolottún fori aiccé de fuain, náki Arobi ar uggwá torika loiyóre fonná fori aiccé? Kéyal goriba ekka. Tolla hono ekkán hotá hoó de óile, yián muháddisine keram ókkol asé, boro boro madrasa ókkol asé, tarattú tahakik goriyóre amol sariba, ar na ói sohoze amol sari no diba. Zemon de tin raháitte wutirir namaz foitto lage na onora. Ítara hoó de íba hádisot nai. Añára hoó de íba hádisot asé. Yiánor dolil lekíto bábe donor foriyó toó no mani. No manile osubida nai. Añára Hanafi mazhabor manúic, Hanafi moslokor torika loiyóre añárattún hádis asé. Ar tuáñrar inore añára oswikar gorí de no. Íba oinno imam loiyé, Cafi mazhabor imam loiyé, Hamboli mazhabor imam loiyé, Maliki mazhabor imam loiyé, e torika loiyóre zará soler, tará hádis íba loi solibo. Ar añárattún lekíne añára zará solir, añára e torika loi solir. Cafi mazhabor ek torika, Cafi mazhabor dui bák. Ítarar bútore ek bákor mosala, gaattún zodi lou neille dile ki no báñgibo? Uzu no báñgibo. Hanafi mazhabor maze gaattú, galottú lou neille zodi bair ói dile, lou neille zodi bair giyé dile, tóile ki báñgi zaibo? Uzu báñgi zaibo. Yiánor mazé honó cók cúba asé né? Nái. Kintu endilla mosolat edde uzu no báñgibo hoiyé Cáfi mozhabot. Sai de ebar Hánafi mozhabor manúic endilla imamor fisé nomaz, foroza nomaz keéngori óito sai? Etolla iín óilde ek ek mozhabor ek ek masala. Tóile baiththá hotá yián buzáibolla saiyí de, Cóbe Borat somporke fozaile amal, Cában macór fozilot, Rojob macór fozilot, Cáwwal macór fozilot, endilla macór mazkáne kissú fozilotor hotá, ruza tuzar hotá hoóddiya, iín beggún hádisot asé, zodiyó hádis zoif, kintu íba onuzayi ki gorá zaibo? Amol gorá zaibo. Monot táibo né incáallah? Ruza rakíban né incáallah? Hoór raikkón ya? Cában macót ruza hoór raikkón? Eé? No rakón, aziya rakíban? Aziya 12 tarík hótom ói kiyór rait goillé? 13 taríkor rait goillé. 13 tarík uggúa, 14 tarík uggúa, 15 tarík uggúa. Hoó óiye? Tinnúa óiye. E tinnúa ruzaré kiyór ruza hoó? Aiyame bisor ruza. Aiyame bisor ruza. Mace tinnúa ruza. E tinnúa ruza rakédde óile Allah manúic íbar amolnamar mazé 30 ruzar sóab dibo, alhamdulillah. Eke hoto? Eke 10. Te iín añára Cában mac hísabe rakídde no. Fottí macólla hotá íba asé. 13 tarík, 14 tarík ruza, 13, 14, 15, aiyame bisor ruza, macór mazkáne, Arobi macór mazkáne, 13, 14, 15, honóki ruza rakédde óile Allah manúic íbar amolnamar mazé eke 10, tin doce 30, 30 ruzar sóab dibo hoiyé, yián fozaile amal dara, fozilot dara añára buzít fari, iín añára Cában hísabe rakídde no, iín sóab de hísabe rakír, ér bútore zodi Cában macór íba zodi ruza fozilot ola óile, íba hé goli giyé, subhanallah. E endilla amol iín añára maincóre cíkka dir, masala bair goijjé de no, fozilot bair goijjé de. Ar hodin hádisot nai, e nai, se nai. Sáçite, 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 namazor agor sunnot, foror sunnot, beggún bad di, namaz zendilla foijjó, endilla zodi añára zin namaz forir eçé, e namaz zodi kiyamotor maçor din zodi Allah amolnama kúle, basibar honikka suzuk asé? Hoó na ze, Allah Kurane Kerimor modde ki formaiye? قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ayat dónor bútore kamel iman asé né náki nai? Imandar, kamel imandaror sówan foijjonto foriso diye. Ere bútore ekkán óilde, الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ói maincór nomaz, ze maincór nomazor modde íbattún hucú huzu thík tákibo, mon thík tákibo, dil thík tákibo, íbar mon héyal bazarot no zaibo, góror bútore no zaibo, hísabot no zaibo, lendenot no zaibo, fuzzíaindor mikká no zaibo, ze maincór nomazor modde hucú edde huzur sáte nomaz óibo, manúic íbar iman ó kamel óiye, manúic íba yó kamiyab óiye, alhamdulillah. Cúdu e ayator torjoma onuzai zodi onora sinta goron, en hono nomaz onor zibonor modde onor dui rakát nomaz fore dahái fariban né, ze nomazor modde onottún ekká gorí to bar kule kéyal no zai, endilla hono dui rakát nomaz asé? Te ki diyóre one kamel imandar forisoy diba? Etolla hoódde agor sunnot, foror sunnot, iín amol goró. Thek bar no goijjó, kintu hádis zoif óiye, hoiye, hádis zoif óile amol gorá no zadde óile, añárar furbo furuc ól, onottún ar dami mufti, onottún ar dami muháddis, ítara honodin no hoilo. Tarár sok ki añdá accíl niki, meçá accíl niki tarár sokor mazé? Ar tarár risas ottún ar tuáñr risas ki bála óiye de né? Tarár mukottún ar, tarár sokottún ar, tarár hanottún ar ki tuáñr sok hana ar dami óiye de né? Sual iín no uçíbo beggín. Etolla mere muhtarom dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ól, Deobondi nesab onuzai Hathazari Fotiya Madrasa, Koksbazar Fahartuli Rohmaniya Madrasa, Sakmar Kol Madrasa, Teknaf Jamia, Saprang boro boro madrasar modde zara hédmot gorí, alem boniyóre, onor zominot aiyóre imamoti gorér, onor zominot aiyóre hótibgiri gorér, Arkanor zominor boro boro madrasa, zun boro boro buzurgo ókkol accíl, iínottún alem óiyore ze somosto manúic ól alem boner, kemfor zominor mazé bohú boro boro daura hádis foijjonto madrasa óiye, eçé akabirin hozrot ókkolor ehóno fukas asé, kintu hono alem baire óiyore zodi onor hono masala cikka dedde óile, notun zodi masala zodi onottún koçof fadde óile, boro uggwá alemor sáñte zugazug goriban. Huzur, e masalagán to añár dada, añár dada boro mufti sáb accíl, boro alem accíl, boro muháddis sáb accíl. Ibáre manúice bóle fir sáb mone goitto, boro muháddis, boro mufti sáb mone goitto. Ibáye añáráre honodin iyanore najayes no hoó. Meherbani gorí añár dilor mazé cóba, e amollan gorá zaibo né náki no zaibo, añáre talim do. En hoi ibáttun talim hásil gorí baade ibáye za hoó ta onuzai soliba. Ete mobailot sai, omuk en hoiye, omuk en hoiye, omuk en hoiye. Tamasha hotá uggwá mobailor modde ki hoó de, fozail zeéñtte Caban macór fozilotor hotá boyan gorá cúru goijjé. Ó mare, manúic ar hodúnottú cúru ói giyé de, ibá hádisot nái, sóiyi hádisot nái, e nái, e nái, se nái. Ar ibá tuñí nái goillé to añára hono tuáñr hotá no solir. Añára hono tuáñr usul onuzai zibon no solai. Tuñí hádisor ze usul boyan goró, ibá to añárar torika loi no mile. Añárar torika Diyubondi torika, Diyubondi usul ze torika, Háthazari Fotiya madrasar ze torika, añára e usul onuzai zibon háçai, e usulor mazé fozail inore na no gore, fozail inore há hoiye, eta larai modin soli. Buzá rakí faijjó né, incállah? Fozilot keén hoiye? عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يطلع, Allah pak Robbul Alamin samai duniya, ze duniyar ottú ziyán asmanor dhíka lager, nisor tobkar asman ziyán asé, yíanot táiyore Allah pak Robbul Alamin awaz dibo, "Ó duniyar musolman, في ليلة النصف من شعبان, Caban macór 15 tarík ratiya Allah taala céc asmanor modde kudurotor nozore zebábe aforer, ebábe aiyóre dhak dibo, ألا من مستغفر فأغفر له، ألا من مسترزق فأرزق له." Ó duniyar musolman, hono manúic asó né, nizor zindigir modde bicí guná ói giyói, guná maf sóiya hono manúic asó né bonda? Añí Allar dorbaror modde dorhásto goró, añí tuáñr dorhástore honodin bek no diyum, subhanallah. Erfore hoibo, ó duniyar gorib manúic ól, maiyafua biya di no faror, morotfualla bou aní no faror, manúicor hozzo fúzi no faitto laiggó, fuaindáre hábaibolla hozzo goijjó, nicá háibolla, mod háibolla, zuwa kélaibólla, manúicoré hoctó dibolla, zulum goríbolla no, nizor femili solaibólla, nizor fuaindáre sikissá goríbolla, manúicottún dár loiyó, udár loiyó, dine óitte laiggó na, muk hála no goijjó, e rati añí Allar dorbarot aiyóre hát uthó, añí Allah tuáñre masum baiccár moto maf gorí diyóre, tuáñttú za za lage, añí Allah tuáñr zoruriyatore fura gorí diyum, alhamdulillah. Allah hoibo, hono ferecani ola manúic asó né? Manúice duñrar, dhahaite duñrar, sure duñrar, bina duce manúic ókkole zulum goitto sar. Añí Allah, e ferecanittún añí basibolla sai, añár ferecanire ekka dur gorí do. Allah hoó, bonda, e Lailatun Nisfi min Cabana mubarok moi rait diyanor borkote añí Allah tor ferecanire dur gorí diyum, alhamdulillah. Allah awaz de nisor asmanot tai. Hozrot Abu Musa rodiyallahu taala anhu bornona gorer, Ibne Majah Corifor hadis. Ibne Majah Corifor hadis, Hozrot Abu Musa rodiyallahu taala anhu bornona gorer. Íno nai en hoiyó na, fozilot íno, zoif hadis en hoiyó. Kintu mere muhtaram dosto buzurgo, Allah samai asmanor modde aiyóre, ó guná maf sóiya manúic asó né, añí guná maf gorí ditam en hoibo. Ó rizik talac goróiya manúic asó né, añí tuáñrare rizik diyum en hoibo. Ó ferecani ola manúic, ferecani dur goríbolla hono kiyá asó né, añí Allar dorbarot dorhásto goríbolla, añí tuáñr ferecanire dur gorí diyum. Ó hajot ola manúic asó né, añí tuáñr hajotore fura gorí diyum. Allar nobir hadis onuzai, يغفر لجميع خلقه. Allah taala pitibir zoto mokhlukat ókkol Allah foida goijjé, zine guná gore, somosto mokhlukat ókkole zodi Allar dorbarot zodi dorhásto goredde óile, Allah taala beggúnor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Kintu إلا لمشرك أو مشاحن. Kintu Allah taala dui kisimma manúicor gunáre maf no goríbo. Onno rewayet onuzai sát kisimma manúicor gunáre maf no goríbo. Arek rewayet onuzai sair kisimma gunáre maf no goríbo. Ó duniyar musolman ól, aró somoi asé, imam ókkole onorare, hotib ókkole buzaibo. Aijja añí cúdu dui kisimma manúic zinor gunáre Allah maf no goríbo, e dui kisimma manúicor hotá onorar samne boyan gorí diyum. Ek nombor, إلا لمشرك. Allah hoódde ek nombor mucrik, zara cirik guná gore, añí Allah tarar gunáre maf goittam no. Ki guná? Cirik dui dhoilla. Cirke jeli, cirke hofi. Cirik guná ho dhoilla? Dui dhoilla. Uggwá óilde Allah sára oinno kiyóre sójida don, ibá ki guná? Cirik guná. Zemon gas fuzar dítara gasóre sójida der, murti fuzar dítara murtire sójida der, fattóróre, ar goru fuzar dítara gorure sójida gorer, endilla san fuzar de, bel fuzar de, faní fuzar de, oin fuzar de, bicí manúic ókkol asé. Duniyar zobinot bohút zat ókkol asé. Allah sára duniyar honíkkare fuza gorón, Allah sára honíkkare sójida don, yián óilde círke jeli, boro círik, gañça círik. Ar uggwá óilde círke hofi. Círke hofir mesal dedde kitab wala, iín Toki Usmani sáb damat borkatumulla kitab hotá añí saidé mogoribor foriya. Iín banai hoiddé no hotá iín eçé asé de. Iín tui mutala no goillé, onor gón online boi táki zodi ete smart duwá uggwá kitab fori zodi iín eçé na eçé hoilé, añárar akabin hotá ókkol kitab mutala no goillé hoçé faibo na. Tóile dui nombor óilde círke hofi, súço círik, lukaiya círik. Ek nombor Allah sára e kofal yiánore duniyar zominor modde honó kiyóre sójida don. Dui nomboror mazé óilde círke hofi, círke hofir tahkik gorédde ze somosto manúic ókkole mon cai zindegi goré, monore zodi amir banadde óile, monore zodi rahabar banadde óile, monore zimmadar banadde óile, mone ziyán hoó yían gorédde óile, monor tabe gorédde óile, manúic íbar bútore círke hofi, súço súço círik guná, hofi lukaiya círik guná mazé camil asé, nauzubillah. Azan diyé, azanor awaz loiyóre, Allaró tokaza loi, cómoir tokaza loi, hoódde tuñí hoçé zo, mosjidot zo. Maiyafua dóile azan donor fore, ó maiyafua, azanor awaz cúnonor fore bodona loiyóre uzu banaiyóre nomazot toiyari lo, uzut toiyari lo. Ar mone hoódde ar kissúkkun boi tákiyóre maiyafuaindór fore gom maro. Ar mone hoódde, ó Allar bonda, nomazor thaim to ehóno asé, tui jomaat lon no faileyó thík thaim moto zaiyóre nomaz fori dibi. Nomazor thaim to 1 gónta, 1.5 gónta, 2 gónta foijjonto asé. Ó bonda, tui eto toratori ke zor goi? Tui toratori zor de óile kastomar hárai félaibi, toratori zor de óile futbol kélar gul keéngorí de yían hárai félaibi, toratori zor de óile kiriket kélar dhang keéngorí mare yían hárai félaibi, toratori zor de óile maramari de de eçe guca keéngorí mare yían hárai félaibi, toratori zor de óile mol kéla hárai félaibi, faddang kéla, futbol kéla hárai félaibi, toratori zor de óile eto boro jomaat gul hái diyóre boiccí de, manúic íbare to ehón no faiba, íba to soli zaiboi. Ekká gorí fore zo na, jomaat íbar mazé tui asibálla cómoi no faibi. Ó duniyar musolman, añára mone gorí de añára cirik guná no gorí, cúdu kofal dara sójida dile cirik guná ekkán no. Aññí done zodi monor etteba gorí zodi najaiz házor mazé cámil óit fari de óile, halali házottún zodi dur ói zargói de óile, monor onuzai, icca onuzai, mon moto zibon haçai de óile, kitab ola formadde, اس کا نام شرک خفی ہے. Tar nam óilde dui nombor sóço cirik, lukaito cirik, ziyánore añára cirik guná buli mone no gorí. Monore ki banai félai? Rahabar banai félai. Mon cai zindegi naki Rob cai zindegi? Rob cai zindegi óibo de añárar hayator modde. Rob cai zindegi mane Robor zindegi, Robe añáre ze zindegi dahái diye, Robor torikar zindegi haçaiyum de. Mon cai zindegi no, mone hoódde endilla no. Mone hoódde endilla óile to añí monore fuzzi fari zargói. Mone añáre solaiye, mone añáre rasta ziyán dahái diye, yían onuzai solli. Tóile tui monore zimmadar banai félaiyo, monore sójida dite laiggó, monore ikká kodom dite laiggó, monore ikká zukite laiggó. Tóile yían ekkán sóço cirik. Tóile ek nombor, يغفر لجميع خلقه. Allah céc asmanot aiyóre awaz diyóre manúic ólor gunáre maf goríbo hoiyé, kintu dui kisimma manúicor gunáre maf no goríbo hoiyé. Ere bútore ek kisimma manúic cirik guná, cirik dui dhoilla, cirke jeli, cirke hofi, boro cirik, endilla sóço cirik. Boro cirik óilde kofal diyóre gairullare sójida gorón. Ar sóço cirik óilde mone mone aññí donore mon onuzai zibon salon, mone mone ziyán aiyé yíanor mazé kodom don, nomaz no foribólla mone hoór, yíanor mikká kodom don, endilla najaiz torika loi mobailor mazé takai taki de hoór, mon onuzai zibon haçon, are sokin diyóre nas gan gorédde ítarar mikká sai taki de hoór, mobailor modde nasedde ítarar mikká sai takibólla hoór, tóile aññí mon cai zindegi goillám, yíanor nam ek dóronor cirik guná, nauzubillah. E zatiyo cirik zodi honó manúicor bútore táke de óile, yíantu zodi firi no aiyé de óile, Allah taala manúic íbar gunáre yó Cóbe Borator ratiya foijjonto Allah taala maf no goríbo, nauzubillah. Ho kisimma faiyé de guná maf no goríbo de? One uggwá sinta gorí saiban. Cirikor de dui maána bák goijjé kitab ola, ere bútore aññí así né naki nai? Duniyar honó manúic basi faribó? Añára mone goijjí de oin fuzile cirik guná. Oinore sójida dile, gasore sójida dile, maçire sójida dile, belore sañdore sójida dile cirik guná, ar oin cirik guná no. Há, ei cirik gunar bútore beggún camil asé. Te añár guná de onor guná, Cóbe Borat no, Cóbe Borator fore Cóbe Kodor ailé te maf goríbo né Allah taala? Firi no aiyé dile. Erfore dui nombor mere muhtaram dosto buzurgo, wal mushahin, ze somosto manúic ókkole dilor bútore kena rakí dibo, bugza rakí dibo, hasod rakí dibo. Añí edde onore 5 bosór age, 10 bosór age ze somosto manúic ókkole hoctó diye, onor dilor bútore zodi betá yián zodi rakí don de óile, íbar somporko zodi dilor mazé kuna hainna rakí don de óile, dilor bútore fataijja gorí rakí don de óile, añár babare kotol goijjé, añár báiyore kotol goijjé, añár zomin háiye, añár címa thaille, añáre beizzoti goijjíl bazaror bútore, bazaror uore, golite neilte, añár maare galali goijjé, añár boinore galali goijjé, añár bafore galali goijjé, añár gucthír nam dóriyore galali goijjé, añár gucthír hekarotor nozore saiye, añí ítare zetodin foijjonto yiánor daga di no fari, bodola di no fari, totodin foijjonto añár monor mazé daga rakí di de óile, etodin foijjonto añí ítare maf gorí ditam no. En hoiyóre zodi dilor bútore zodi añí edde one kuna hainna rakí di de óile, dilor bútore zodi fes rakí di de óile, Allar nobi formadde, ói Cóbe Borator ratiya foijjonto bonda bondi íbar gunare maf no goríbo, nauzubillah. Mere muhtaram dosto buzurgo, ó zomin címa theliyore zomin háiye de manúic ól, ekzonor zomin arekzonor namot gorí félaiye, moddima báiyore, manúic beggín tuáñr hátot loi ukil, ukil ókkol, endilla sorkarore tuáñr hátot loiyore fulic, endilla BDR armire tuáñr hátot loiyore tuñí zaga zomin tuáñr namot gorí félaiyo, fera íba tuáñr namot gorí félaiyo, mura íba tuáñr namot gorí félaiyo, arekzonor gorib maincór zomin, gorib maincór biça tuáñr namot gorí félaiyo. Tuáñttún eto takot accíl, pawar accíl, ar gorib manúic tuáñlla muamala gorí no fare, mokoddoma moddima gorí no fare. Ó Allar bonda, tui zomin háiyore, e zominore matát goríyore ek hora zomin hono Bangladecor zominot ani faijjó né? Ó mozlum musolman ókkol, onor zomin ze hái félaiye, onor zomin nosto gorí félaiye, mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boinain ól, onor zomin nosto gorí félaiye, one zehenor mazé ano, ai Allah, añár zomin hái félaiye, añár sompot nosto goijjé, añí kissú gorí no fari, sai dekílam Allah, bisarot zadde óile, bisar ola beggún íbar fokke hoó, añár foketot foicá nai de tolla, añár fokke hono kiyé no maittíl Allah. Ai Allah, añár zomin hái félaiye, fera hái félaiye, guda hái félaiye, beggún hái félaiye. Ai Allah, añár zomin ín háiyore tui íba tuáñgor no óiyo, gorib no óiyo. Íba manúic beggún kemfor zominot aiyóre, age tuáñgor óliyo, górwala óliyo, bilding óliyo, beggúnottún terfalor sánir bútore táka foijjé né náki no fore? Ó musolman, ó mozlum ól, sára zibon mozlumiyotor modde onore somoi diye, onore ór mikká uçíto no de, matá ola bointo no de, onor hotá honodin somazor maze rosito no de. One ekkán jinis zehanot aniyore ine, one zodi ibare maf gorí do de óile, ai Allah, one no no, ói Allah, ze Allah tottar góror malik accíl, bilding góror malik accíl, gudar malik accíl, manúicor zomin háiye, moddima gorí loiye, ibare foijjonto ek hora sompottir malik bointo no de, beggún diyore aiye. Ai Allah, duniyar zominor modde hono manúic hono kiyóre mariyóre tuáñgor dóni boni no fare, izzotwala boni no fare. Ekdin na ekdin one saá de óile manúic ibattún gorib boni zagói fare. Ai Allah, duniyar sompot añáre izzotwala banai no fare. Ai Allah, e sompot ín e duniyar zominot loitam no, ahérator zominot loilam, añí ibattún bodola loitam no, añí bonda ibare maf gorí dilam, alhamdulillah. Allah hoibo, bonda, Allar nobir hadis onuzai, tor dilor maze fes nai, tor dilor maze kuna hainna nai, tore eça fani maijjíl de íba, tor samnottún nalattún fehana sári dile, tor góror manúicore izzot no gore, tor góror manúicore hoctó diye de. Endilla manúic íba tore galali goijjé de óileyo, tor bonnai goijjé de óileyo, tor dilottún maf gorí diyo de yíanolla. Aziya Cóbe Borator ratiya añí Allaye tore maf gorí dilam, alhamdulillah. E Cóbe Borator rat añárar samne muntu aiyóre forer goi. Hadisor modde asé, hóde e din, e ratiya manúic ókkolor bággo thík gora ói. Hone hodún háibo, hone hodún ofosoi goríbo, hattú hodún rizik homi zaibo, har háyat hoddúr baribo, har háyat, duniyar zominor modde hozon manúic notun foida óibo, howá manúic duniyattú mori zaibo. E somosto kissú jinis ókkol Allah taala ei dinor maze note gorí felaibo, e raitor maze, Cóbe Borator ratiya. Hadisor modde asé, erfore Cóbe Kodoror ratiya amolnama feresta ókkolor hañse foóñsai di felaibo. Cóbe borator rati óile bággo thík goríbo de, hone hodún háibo, hodún tákibo, howá manúic duniyait aibó, howá manúic duniyaittú zaibó agami 1 bosór foijjonto. E cómosto ziníc ókkol Allah ki gorí félaibo? Thík gorí félaibo. Cóbe Kodoror ratiya feresta ókkolor zibá ze daitto, ze zimmadar, Azrail aláihissalatu wassalam, endilla Jibrail aláihissalatu wassalam, ek ek feresta ókkolor hañsé ekkán ekkán amolnama foóñsai di félaibo, zimmadar hísabe tuáñra ham cúru goró. Moutor ferestare íbar átot tuli dibo, tuñí manúicor sáte mara cúru goró. Gosái dibo de Cóbe Kodoror din, kintu age not gorí félaibo de hoótte Cóbe Borator ratiya. E Allar nobi hoódde, ó duniyar musolman ól, e ratiya zodi añár bággo thík ódde óile, e ratiya zodi añí hodún rizik háiyum 1 bosór foijjonto, iín zodi thík ódde óile añí hodún amolor mazé cámil óiyum, iín zodi thík ódde óile añí nosaine, onora nosone, añár amollán, añár thík gorágan, Allaye añár bággo thík gorédde, e dinor modde añí zodi ruza rakídde óile, Allah taala añár bággo thík gorár mazé añáre ehsánor nozore nosaibó né, subhánallah. Allah nohoibó né, ze bonda Muhammad Rofikul Islam, íbar bággor mazé tuñí idún lekó, en hobíccot zodi íbar ruzar hóborgán zodi Allar dorbarot foóñsedde óile, Allah zodi hoó, íba ruza rakér, macállah, bicí nekkar manúic, íbar rizikor modde cántir rizik, íbar háyator modde cántir háyat, íbar zindigir modde musibotoré córai di, íbar zindigir modde kúcir zindigi na lekí di félo, subhánallah. Allah en hoói no fare? Mane malikor zodi ki goijjón de óile, gulami goijjón de óile, búçor cómoi mazire mazi banaibar cómoi de, héd mazire héd mazi banaibar cómoi de, ciyarmanore ciyarman, membarore membar, ukkata sekretarire ukkata sekretari banaibar cómoi de, zibá bicí duñjil, hé, íba zodi kómota dai de óile, maziye íbar hotá zeén, zeilla hoó, éilla no manibo? Kiyá? Mazilla bicí mehénnot goijjíl íba, ukkatalla bicí mehénnot goijjíl íba, sekretarilla bicí mehénnot goijjíl íba, sóbafotilla, ciyarman membarolla, montiri óibolla, MP óibolla zibá bicí mehénnot goijjé, íbar hotá, íba ek dóronor héd mazi ói zagói, sáit mazi ói zagói, íba no tákile íba ham salai zagói. Zane náki no zane? Kiyá? Íbar ekkán obodan asé, íbaye íbare ehsáni goijjé dólla, bad baki subida beggín íbare di raikké. Yá yó, añára zodi ruza rakíyore, zikiror maddome, nofol ebadotor maddome zodi Allaré kúci rakí fari de óile, Allaye añár bággo thík goríbar cómoi de, Allah añáre muhábbotor nozore saiyóre, añár zindigigánore sámne 1 bosórolla cántir, kúcir zindigi banai di no fare? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hoódde, añí sai, añár amolnama lekíbo de, ki hoóde, añár bággo thík goríbo de, e taríkkanor mazé, e rattánor mazé, añí keno ruza rakíyore Allar dorbaror mazé, ruza rakí hoiyóre, ruza rakkí de bonda hísabe Allar dorbaror mazé, añár amollán házira dit fari fán, etolla añí ruza rakí. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, Cóbe Borat somporke hádis zodiyo zoif, kintu amolor layek hádis ín onuzai amol gorí gorí aiccé. Añárar akabirin hozorot ókkole, mufassirine keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, muftiyane keram ókkol, ehóno hádis ín onuzai amol jari raikké, ehóno bandá no óiye, ehóno amol no goríbolla no hoó. Zetodin foijjonto añárar sóhi mufti, sóhi muhaddis sábe ijtimai hísabe manúic beggúnore dola gorí ijtimai hísabe yián aijja óite loire amol no goijjó ya, zedin bad dibo, edin añára bad di felaiyum incállah. Farim né incállah? Tóile e Cóbe Borat zodi honó manúic zodi fai de óile, bicéc gorí goto forcú dine mahfil Kutufalongor modde ek zagat mahfil óiye, Cóbe Borat somporke añárar ahlul hók Diyóbondi ulama ekram ókkole tinnán amol dahái diye, iín abar Cóbe Borator mazé hámaha gorá foribó de noó, lazimi noó. Ki noó bái? Lazimi noó. Wajibiyo noó. Lazimi de wajibi hoilé uitará muckilot fori zagói. Hóde iín hoçé asé, hon hádisot asé, en hoiyé hodún azuwa. Lazimi noó, wajibi noó, mustahabi hísabe. Cóbe Borator mazé maincé ki gorí, bout ki gorí, Cóbe Borator namaz hora hát. Cóbe Borator mazé kerat hone hone fore de huzur? Namaz hoilla gorí fore de? Cóbe Borator hono dóijja namaz nai, Cóbe Borator hono dóijja kerat nai, Cóbe Borator hono dóijja endilla ki hoó de special zikir nai, Cóbe Borator hono dóijja endilla ruzaye nai, dóijja. Nofol ruza hísabe one Caban macor mazé rakíba, rakat tákiba. Cóbe Borator mustokil hono dóijja ki nai, ebadot nai. Mustokil dóijja hono special nomaz nai. Só raháitta, fañs raháitta, tin raháitta, endilla bout zagar mazé añára fúnijje dekír. Hás gorí zará Kadiriya torika loi asé, buijjó né to, hora sunni Kadiriya uggwá torika asé. Ciya ólor bútore asé, Pakistanot kissú kissú asé, Hindustanot kissú asé, alhamdulillah, Bangladecot kissú asé, Arkanor zominor mazé ekebare no accíl, ek zagar mazé dui, ek zagar mazé dui ekzon accíl. Toi uggwá Kadiriya torika asé, Kadiriya silsila. Ítara Cóbe Borator nomás alada, Cóbe Borator ebadot alada, Cóbe Borator kúci alada, beggún alada alada, kintu alada nái. Hadisor modde Cóbe Borat bos halas, kintu tinnán amol ekটু barai goríba. Tinnán amol ziyán añára háftar mazé ebbaró no gorí. Cúkkurbar din maadde babar kobor ziyarot gorónor hotá, kobor ziyarot goráile fozilotor hotá asé. Cúkkurbar dinó no zaile, ki hoó de, bosór tiya no zaile, e Cóbe Borator ratiya Allaré za hotá fúno buli hoór, edin ekká zodi koborostánot dahá zaiyóre maadde babar kéyal uçé de óile, kolbot zodi Allar mikká mutuwajjo de óile, Allaré ziyán hoór yían fúno de óile, yían zaiyóre ekká hañdile bála no óibo? Lazimi noó, saiyó. Lazim wajib noó, ki hísabe? Nofol hísabe, mustahab hísabe. Arekkán amol dahá diyé de, e ratir modde beci beci nofol ebadot goríba. Nofol ebadot, nofol nomás. Salat tosbih nomás foriban. Salatul hajot. Iín mazé hono niyot, nawaitu an usalliya arba rakaatis salatil hajoti, iín kessú hono foribo de. Cúdu hoiban de, tiyai mone mone Allah dui rakat salatul hajot. Hajot fura óibolla dui rakat nomás foridde, yían mone mone hoiban de. Dhoóñr gorí hoódde no foribo. Allah ki óibolla? Hajot fura óibolla, hor rakat ki foridde? Dui rakat nofol nomás foridde. En hono niyot bani laiban. Mogorifor foriyó, ecár tó foijjonto fori fariban. Ecár foriyó, fojor foijjonto fori fariban. Zotokkón seherir somoi céc no, totokkón fora zaibo. Bicéc bábe hadisor modde Allah taala de samai duniyait aibo hoiyé, yián óilde mogorifor bel golonor for óite loiyóre ekebare fojoror bel uçá foijjonto. Tóile rat yiánor modde sura no háiban, biri no háiban, fan sabai sabai ere somoi nosto no goriban. Rat yiánor modde boure hosto no diba, mare hosto no diba, fuain hosto no diba, ador, maya, muhabbot deháiban. Yiánor modde one mosjid sári no diban, ebadot goriban. Cúdu mosjidot gora foribo ene hono corto no, górot gorit fariban, ofis adalotot gorit fariban, one zongolor bútore asón, ére zani bas bise ére gorit fariban. Ze hono zagar mazé hoibe de Allah, e samai duniyar modde one asón buli Allah, gunagar bonda, añáttu ar gunagar ar kiyó nai, Allah, one ar gunar maf gori do. Allah bondar hát tuli sokor faní felaibar age age bondar guná maf gori diba, alhamdulillah. Háttu hoto dhoilla zorurot ókkol asé, e nofol ebadot gori gori, nofol ebadot mani telawot goron, ino nofol ebadot. Ruza rakón, nofol ebadot. Sodka hairat goitte laiggón, nofol ebadot. Dawotor hotá hoite laiggón, nofol ebadot. Toblig goitte laiggón, nofol ebadot. Nomaz foitte hoite laiggón, nofol ebadot. Duanot boi táikke, tuáñra nomaz foitte aiyó na, uggúa awaz diyó, yíanor modde Allah nofol ebadotor sóab lekí diye, alhamdulillah. Tosbih, Kuran Kerimor telawot gorí no zainto laiggó, tosbih dofiba, Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Kúb dami dami zikir. Ín foriban, forat tákiban, 1 gónta forat tákiban. Ei zikiror fozilot kiyamotor maçor din dekí Allaré hoibo, "Ó Allah, añí ódin Cóbe Borator ratiya 1 gónta zikir goijjílam de, ar 1 gónta ken barái no goillám, hoiré ek din afsús faiba." Etolla e kimoti cómoi inor modde zikir goriban, boi boi 1 gónta, 1.5 gónta, 5 minit, 10 minit, zar zeddúr sombol, ar din zaire afsúsot fora no fore fán, ibá abar aibo de agami bosór Allah toufik dile, ere bútore ar Cóbe Borat faitam no. Ei hísabe nofol zikir, nofol ebadot, nofol telawot, nofol nomaz, nofol sodka ókkol beci beci goriba. Ar ei dinor modde ruza rakiba. Nofol ruza, mustahabi ruza, hámaha raka foran noi. Tóile ruza ar nofol ebadot ar ki ze, erimma sodka, nofol sodka beci beci goriban, faille koborostan ziyarot goraiban, lazimi hísabe noi. Oinno din no zo hísabe zaibolla hoidde onore. Oinno din ete azi mazi za no za. Koborot félai diye giyé de bosór, 2 bosór, 3 bosór ói giyé. Ze maye onore honódin ek nozor, onor mikká sok nozor don sára, onore boro óito no de, onor fottí ek kodome kodome maadde babar nozor accíl. E maadde babare koborostan félai diye giyé de loi, 3 din foijjonto aramiyot accíl, er fore tile ar hono hóbor nai. Kintu za biccót mobaile sa, boro awaz di gano fune, kintu za biccót maiyafuain dile hotá hoó, kintu za biccót galaliye gore, kintu za biccót modde beggún gore gunar hát. Toi yián kiyal no óiye de, hári afsús. Añár maa to añáre honódin endilla gorí félai no raké. Endilla maadde babare ken añí endilla hostot félai diyóre, uggúa sura Fatiha ken no forir, uggúa Kul Huwallah Córif ken no forir, en hoiyóre ek din onottú afsús há foribó. Etolla e Cóbe Borat upolokke especial hono nomaz, especial hono dóijja ebadot nai. One saile nofol ruza rakít faron, saile nofol ebadot gorit faron, nofol sodka, nofol nomaz forit faron, telawot gorit faron, saile one kobor ziyarot gorait fariban, osubida nai, guná no óibo. Allah pak Robbul Alamin pitibir somosto mumin muminat ókkolore, maiyafua morotfua beggúnore Cóbe Borator ratiyar fozilot buzíyore, añára beggúnore nofol nomaz, nofol ebadot, nofol ruza, nofol nomaz, nofol sodka, ar ruza, ar ratiya koborostan faile ziyarot, endilla dami ebadot ókkol gorí duniyaittú zaibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok. Amin. حضور آپ کی دربار میں عرض گزارش ہے کہ بھائی